Tayo matua muna raja ni pamuruan nami asa bekamua pangidu hamua gontang manak tortor muna. Pangidu ulata di tanah naing malortor di bawah dalam sonari masa isek pisin mereka. Raja ni ulah nami dina penguli tadi bawah nyalamanon raja nami nungna disok kami noaing borumu. Bere do ibe bere mo so ay nagsibato di bor ima di no maralaman inatan na sar na tuwad di balstikyan polo sa kamera janami naksilo paso-paso kami to amo alay mar pangidod do abi galing to at na orto de bata asa toktok kita tulon ni aron sa ni roka tu soni ba pangidod na nay pede janami sa mano to mahanya de gabi ora de ma ibe noeng parmusik nami asa borhat kami lahong manobano bahula-hula namin bayan man ako para si Muluboy din isunak malele di baba Kalau di damai tertai sorak malelai aliyama Sudelo di desa nawalu diingani tahe Hai nama Tuhan hai daw kui opu pasada ani sorak malelai di sudesi bago tiyama Raja Marbau mai si pai dua pinok para tahe Nabi tupulu mai dapai tolu di Raja Holma Musei Raja Pandelei Tuntorodo tahe peparak di sorak malelai Raja mangaju dosi mamusogi Lahu mangaju sude apinai Raja Marbau toro pinok pardi Hola parpangkap lagi bogi-bogi Nabi tubulu dohot perdenei Hola namorak toro pinok pardi Hai nama Tuhan namaidah Hai nama Tuhan namaidah Opui rajai opui sorak malelai Hai nama Tuhan namaidah Hai nama Tuhan namaidah Opui rajai opui sorak malelai Mulas maramu, kau mahami yang aku menuju jalan nero, asangnya na boy udah kertenan itu kamu. Ada orang nak kira jalan ibu itu satu kinak kuat dibagi dua ribu aku nakin, akak bari aku narong di utara dunia salur asa marmusit jainan oh. Gabi, boy. Kayak kamu marmusit apa marmusit?
dua halas pasakon nasiba. Kalau sonari mai dokon ale mamereng tikyon yan kecang ko biar no hopper na mangido tolong maham sa tokin mangido waktu hima sibato ni buru tapubulun jadi songoni ma diho kang hami rodo na sian rawang sibato ni buru hima songon mangalihon bantuan tuhal akang asa anggiat tu ngarong lau patu-patu nyakang ima di patuat nina tulang nau sari matuau saur matu do sari matuau jadi itu otik gurang penonakang nahu kapungahami tunglas maruhani akang majalo pasat toma kami das tutu dia pada tikyon la sebek kamu tutu tangan nami marbunga doho hebeng dohoran nami masongan ero kondisi kui sabagap nama hak dunia kata jurubian bahoras mahami raja ni hulu-hulu muna nama jalo juga dan nama sikap ni hamu pangurun nami nama ngalean sok songan raksas betul ni buru aturan ni anak nokia dohamu alaya lamang itu tolok kamu dari hulu-hulu nami dak kau dubi hami dubi itu bukan Luna. Isok kita sa luhut na sesuai kokodo jojo ni mona ni hasuhuton masok kita bisa kita berdulu patokala saulau mbak jadi mesti sahat Sarahada manusde baru terhalado Pak. Kita kena kena. Kita salutna. Son jom hari. Orang-orang muda. Ini ini ternyata saya mengenai. Di dalam orang banyak mendapat apa ini. Jika ngomong nak persangap gaduh. Jadi, kamu nak selalu nak kopar ni. Gabi. Nyata nasau, nasai macam. Gabi. Guna mengubah hidup. Merdingat ada ni Tuhan. Masih kita ada upaya putar kita. Gabi raja nabi. Binuat mare-mare.
Rahon-rahon nila po. Ate, songani mate. Jadi luluan nasari matua. Manabay hatangi na tua-tua dong asa sulang muna makin manang na tua-tua ni hutan sa pamatak gadaw natin. Songani ma dihamun sa luhut na kuparang ni inanguda di son mulut tumarin anguda biba ala kibitulan. Omak pun na berjuru dan buih lupa di siburu beritete. Nama ngalapau musim berubah seribu. Ay wasa hudul yung bado nang ringati ka doon. Unang pa dito pagpapigay lang sa sehat to ng kaya yan ang kunen na rapalay. Besalo di bata. Buih do di batu pahumardalan songan ulaw parsari madua ni akang natin. Poskor aku di si nasa na mangulan na rin gamar na tua-tua. Pos rohamu terpasu-pasu doa na pikiran ni rohan natin. Tarok mo lihat itu mata debat apa dengan bahasai. Arahnya hasil turun rohana doban na kita Jepang. Orang kipas sudah setikun. Di Hamuna keluarga besar marga perdidik. Di Sonro rohami parhadun huria setongol-tongan huria dah KBB buka besar. Ima di parsahur matuoni sari matuoni nak tahu. Di Hamuna gelengi ina taon sidohron nami sianhai parlan huria mardos ni roha masyurupan mahamu maneang akan aduduki di panading ni ina taon uban na hodok soni bolohat tu di sada jolma tarsongo jari-jari odo keadaan marsitiboy Noksa tuhuria tetangga duhut akka ima dong asa siulon nami dinang roha mo tutur raja nami dinamanggohi gokodo jojo nami laos di pasat tamu tutu akka hata panggabi perhora satu hami pergelengon di dainangon bolosian hami bona ni hasuhuton dohon nami sondo isto tua bagot matong na parhalto do manor rubian oras mahami na majalo hata panggabi perhorasan na binasa munay setuma di musik kap na mangalian madudu jadi no ekpe di hamus luhut na nahu patay di pertiganon asa Roma hami tutu di lao nama rosa saat musik itu ingat nasa dengani anda dohu mau dohoti rok pasti rohatu disi sukoi sukoi dan along besi ayok isi sukoi sukoi dan along besi
Jesus kada tutuan huta dihutur da kada kaina akadawa kaibing rohang marsoba abi sa luhuna mandong atok kebing ang tututung lastro hanami marnidabu soksonima nang dohot jud dohot ay sidiyo na pinasaha muna tuhami sa luhuna nanyotang muna las tuturo nami hay mandok to amat tadi bata asa tu sanggar maporit lubang masa tua sino mapinamu gabi-gabi di balik tangan di hutan ang di balik ape saat disalu saya sahat ma datu tea oras ma tudu hola bukan sakai madua suku kan dari naik atai Urang mo kami ma, udahlah ujung kami ma, ulah nami manik, lapro turang rorong nami, udah barat. Asa juhu kamu ma, naho partoramu. Kadi hamuna hula-hula nami pada barat nak tulang nami hula-hula nami do meloboy yang raja nami ikut di siamun nami do hamuna ya itulah jadi kami tiki sawati kate Ya betulah. Mapa boras bir do kami Ya betulah. jala narohan nami pangidun nami kapamuruan nami Polres Donian Majalo boras bir na hubog kami Ya betulah. jala kamu maju tiki di kami sawati asa hubora kami ate Gabi. nama boras bir na hubog kami tu boru nami boru manik na di hutawat boru manik Musetu boru nami boru ambarita orang sehat ada terhadap mamalu sahid pasal boru nami boru malau
sehat. Boru Malau. Boru Gurni. Kamani dohoron nabi masongon si tua-tua titin na tinopay na godang lang pangarahok na tarsongon ni BM memang ngaboras bir na buhay terbuat kami ulah-ulah muna amat tadi matama yang guna manggo songon ni majolo amang baru songon hatani boras bir na kubuat kami Tuhan muna alayalan ni amang baru laus pagoron nami madibaga satikyon ima adat perpudi manang ulos mau lihat madihamuna amang baru nami asa pasahaton adat mahamidu hamuna dison huwa kami do ulos godangna sedia 10 Raja Nabi naking nunga hu bebutangi kami goparan ni naburu namion gelengna sude risma asida baru pahopusianana ono pahopusia bolu itu saha matu nonona walu saha matu naburu namion namarha hamarangi sia saha mamusetu edani naburu namion 10 Raja Nabi wah molowoy sadanay iko pasahaton nami dodos maruhamuna hamuna pergelengon nami dos mahamumangay sepianon na majalo alay Panginoon nami isa naman nuturi ulonon tusiman gabe 10 sada semua masih kami tulang kami hula tulang lurus mereka otobat maka untuk kamu kenapa ibu tonanyo Ezekiel turun kami do eleno kadutu insun ibu kami do amona tidak perlu tonanyo Serangga matutu, tuluan ngarion. Serangga kumadamu para penggabian pengurasan. Tupawan multuk dengan mertua. Matutu. Titik mana tinopa, menggulang-gulang apa? Semua ini demi nama lupui dan kota pusat kami tuan muna. Berada batama dengan koi. Matutu. Jadi ya teringok di adat nalasi pasawatun nami tuan muna. Sesuai dengan kata yang tanah budari dari panggilannya itu tahun dulu udah kamu nakkan dulu jadi ini tahu pasal nami menangis pasal nami kamu kamu menurut dalam stadion di mana sih nak ya biar masalah kamu mungkin kami boleh hati mandi Dewi Studio nami asa bagot no orang tua yang kata di Robian oras mahami perkeliang muna macalo tuma dia musikap ni na mga lian yung kamu nakin ba kamu majora macalo totoro muna deh baru ya sutol terlebih mah ibakarani kaya oras sa mga lian deh siya yang pasahaton adat nama kami pasahaton pasar pentuan perkeliang nami pada mang majolo musiknya natabui mamay namang urblog kayo borusut ta ijo
Allah tutup sonok yang guru songon ulos na gue terpesahat nami tunggu lo pernah nami songon di situ itu ya dong masih jangan lupa asal akan pengurusnya tapi nomor perbuatannya jadi semari sangat menurut sudah lulus tahu kami tunggu orang pesawat nami dua bunga ini masih ada kata jadi persoalan iya ada umurnya orang juta ada umurnya iya ada umurnya baru iya ada umurnya bahoku si anak-anak tak sepuru nono ini ada umurnya bahoku si anak-anak tak sepuru ini iya kau main untuk kau pak Mulu sekali apa kamu campur di pariban ini nak? Saya ada ibu pariban nak. Di satu hari permainan menu parah. Tak usah campur pun naik no. Di sana mana saburu di tangan campur ni? Buru dia ni bebek. Iya tu pariban ni nak tolong. Satu hari sisi tu. Sisi tu dia sisi tu. Dua angina. Alanungas Jupang Japsada inarohata inarohanabi parmangano masutapatupa mulutuk pianon lopatan nasiruk nomor sipangano kita talanjutang maulota sosumanopa
miring-miring nakas do dito betul-betul hatta kami sa tongan di bagas nani gano. Kami tulang marga si baju tak dia para tekyon. Sangat suku guni alama muna. Untuk pak kami hamu amang guru nami marga berdiri di bagasa lasiroa doh di bagasa kasih. Jadi asa tamula ulah jara taula ulah tak kita nama nomor tu. Ino pare puta si maju tak si dulu sadai. Ulah mantok. Parjono mata masaha jak kapasu-pasu. Ima tinopar ni nabuntau. Parjono mantok kada masya buru mang solong. Mang na ulas las diroga. Ima tinopar ni nabunta nasali madro. Samonima, poha, mado sorohata. Kita nama doa tubuh. Suara pajok kaburu nami beri. Boru Kiron masa pandemion. Ikapoy man sisikat na mula magkaulan niya harapatak na masa di pagkasunaryon. Jadi moset kami na dari waktu bubuha hahado liyo muna. Raja Margao. Tadok mulu padokku. Ulah honda lomba jalan lehet asa tersikap. Daulah pelaksanaan akarat setulan dobra pagado. Uksara pe makataw sa kami hasudon. Sunero pero puta si majutak si don sarena na kota nubiade. Jadi dihamu akabaw kunami. Gabi raja nami. Ima pinoparni dere namion. Bodo upay juta bino nasa lelengaon. Tuksanga do di kamu hami tulang muna. Aba na hulog tuksanga. Dulu di bapak mo be na uji di bago ababa tuaw. Nagurju di berkihin na. Alay hulanon. Alay do nagurju nasa da profesi do nasida. Ulo mamereng. Las mangihu dia para partikyanon. Iya, di partikyanon. Tarlumo biniho bere bapak ni si Duita. Hodol pun dia partikyon. Nunga nyamba hulak. Tuho katai. Dohot punani ay. Upasa ada hani ma sikop dia para partikyanon do partikyon. Lima di pasari ma zoni bodokon. Sia masak kali. Ulos. Sia lebar. Dari Bardolo ngai tu anak nasyakangan. Anak syakangan. Kenapa main baru juga? Iya. Baru habis si Muse manggil mati si nomor 2, anak si nomor 2. Luka habis si Muse manggil umat tu baru syakangan. Tu. Baru tahun ada. Nah, tu rumah manggil umat berurutan. Syakangan si nomor 2 si nomor 7. Habis sih baru pasangan tanya tuhamu nomor hamarang kuberek kami di sodo apa udah munang orang maju nomor hamarang suksai muse si kok mah bahu pusanana bahu pusapur itu gue serenai habis mah panutup iman kedengan tu nono jadi kamu ya teromong baru ya biar aja nabi asa hulakokannya mandokon anak syakangan si nomor 2 baru syakangan si nomor 2 si nomor 7 bau pusat anak bau pusat baru satu nono ya biar aja nabi oh iya pas nah si baru suruh bau kuhamuna namar-namarang dia jadi nggak boleh yang baru ya biar aja nabi oh dia cuma ngaji duhata oi Gabi asa-asa ulus do kami pinopar riboto namion baik mah musik nggak mengenai godang nggak nahu partusi. Gimana? Nasi maju tak pet tergaruse. Ayo pak sapi kocok, kubuni baru hotani. Ape nuai marlosa, dopino artingot basanai. Nama masuk putar nang pino parnai. Iya imen dari saya marolo ma. Yang seorang dohot dadan malas di rohana. Maju tak ketang si main dua, membela yang benar.
Jadi mulai ate mari tuhatta kalau masih roh dan kita baru dah buat kami ubah sangat kami tu amulas kalau kamu saya bilang karena mangihut di basuh-basuh tuhatta kita selalu natar dulu binak kamu di kami dah sosodia asa titing mana tinopa ulung na ilas rumah odik sosodia sopan nami raja nami tuhatta matong namang goi pasuhan suna diamu pada nami di lawan kami itu di lawan lomba lima tulang nami bonani hari doh bola tulang asa baik kamu mau nau partusi ini tak boleh ada sudah pada sama hari Walau sama berhati darah orang Yesus baik domabi domuo tahu prahodana sakiu sudenalah kami Wata matang namang goi pas-pasuna siluboti mahami raja nami pasatay patikira tuhan ulah hami tulang marga si majuta dia bang partikiaron tumat cailas rohanami tangkas dia karena mengikuti di jalan waktu pas-pasuna sinama tadi beta margite honi pas-pasuna benasna di jalan munai di basakan tabu di partikiaron tu hami imaro hamu mano-mano hami tulang muna marga si majuta kita usiraina dia mana partikiaron do guruna las rohanami amang guru dan disikap dia atau amang guru Non. Nih. Guru Manik. Jalur kamu jo, Pariban. Ya, ini dia lagi. Kita mana? Matang pematang manipuli parpanganatan utongayo imanata surat di pesalmen di usiada ayat 7 songon mandokisti songon hau duna ibana nasibuan dito pini patanay naman perbuina di haji kupang medikina bulungan nabi dan mulomanos jaga sudena ibana majadido. Dia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air yang menghasilkan buahnya pada musimnya
dan yang akan tidak layu darinya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Ido sangat nipat dohani tapasonang majolo saluhuna martang yang mahita. Mauliate puji-pujian Tuhan sopanami di hodi asini roham do tinggal di basam di bataruho ulunami Tuhan sangat tuari sadarion marnas liro mahami saluhuna dinapungu hami Tuhan dipumuni alaman di hasuhuton ima Tuhan dinabatu pahun adat parsari maduaun ni inanani siang tongani keluargaon alani Tuhan tutanganmu pasahaton nami saluhukna keluarga songoni nang akasi solhot Tuhan asaho nagabi pangapun ho namar parto di nasida Tuhan disudi aka pikiran nasida ho tong majoloy nasida disudi nang akalaka nasida tong pasu-pasuonmu nasida Tuhan asa boklas niroha nasida manguduki aka ari-ari mulu nasida be nang dinalaho pataruhon inananyon penghamian nom tuinganan parsarokinani totong joloy lakanami Tuhan pemana mangaturhon sa luhuna asa boy tupa sa luhuna jupang las niroha di sa luhuna keluarga nang hami sa luhuna ale Tuhan songonido ng situan na torot pasahaton namin do totong tutanganmu asa hodok tong na mamasu-masu Tuhan dinong pinasa na sida pasu-pasui tugo parang ni inananyon totong do pasu-pasun mo na sida ng pinong pasahat pasu-pasu asa saluhuk na hami Tuhan taruli pasu-pasu na siyan mo asirohan Tuhan dinamangulon hami sa tokin mangalap kuko hami siyan ho marhite si panganon si mumon naong hupar sa ulihon hami paso-paso mga Tuhan asa margugo hami mangulahon aka ulaw nami lumubi mga Tuhan ulaw lo mo nirohan marurudope ulaw ng Tuhan sa tokinari ho matoktong na mga turhon ho mamarparto di Tuhan asa jupang parsaoran na hinalomohon mo marhite pungwan nami jalo uloy hami Tuhan sesa dosa nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Kamu natin nga si Honong Tuhan na nung naman itungol na yung nagkakyon si Honong Tuhan na martinggat-tinggat ka muna jala masih tukul mula tingkat ka muna o parang nagkakyon dapat muna magtong ini sa magpapasa na magtong pagbalitang na pagdagi balitang na pagdagi tudak pamanda sa daluan ari ni hamo ko parang natutong man nagabi asal madagkat ka muna marsibulolo jadi sinyo nung nga pungahan na pungatina siya kudeta jalalas ba ng nami ko na yung ete nami kaya yung pa muna ete nami so hindi ka daw na Nadaboton na sila inat tapak bumi Toya manguda, hicat to ay horo komando Toya nanguda hicat kita Kokoro jolo komandan Eta itu Oleh Toilet pubulun bulun dulai
tok ni sila pauni. Bicato. Bah, ikopola ro. Tok ya. Ikot down. Bicato ba. Ini dong mulai di hari ini. dan tangan kasihnya memimpinku di tengah gelombang dunia menakutkan hatiku tetap berteguh tiap langkahku Tuhannya di ketepati itu diantaranya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal di waktu imanku mulai lemah dan bila jalanku hampir sesat memandang juru selamatku yang esa aku kuat sebab Tuhan dekat tiap langkahku Tuhan yang tinggi ketepati itu diantaranya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal Putra Raja Sonat Malila Sonari Bedi Narau Pasahaton Pangurupiat Tamahita Tuhan Suhutuk Golun di Hamuna Hasuhutuk Golun terlubumi matuang kinami manang anak kami amat juita di Sopang Upah bumuhami no pangurupiat nami tuho Mulutupe
na susadi terbaik kami nas maruhani damang macalode asa siditi pa sa pahurong ngailas di rumah otik susaduan na terpasahat kami amat tadi batama toktong namang ko'y pasupasuna. Jadi rolo kami di son sesi itu di guru kita nomor dulu. Jadi uksono pe haroro nari ras marohamu nanti. Kusong mobil pi pangurut yonon unang dari kamu siang gurangna. Alung lo hateng itu dua nama dukon asa sididi manisya pa ulang nailas di rumah. Kau tidak sadia pi yang lebih tar patupa buat tegakama namang ko'y pas-pasuna. Gabi dan orang. Ilaho pasahat tutupak kami memang pangurupian kami tuuan yang sudon baik mengundang ngaisa ini. Si bago di Tuhan siap mudah nagahin Raja bangsa mayan anak siahani Aliyama sorak malilai Raja mengaju dosi nangsomi Rahu angaju sure yang kinai Raja bambau korup birong mandi Orang mamakat tadi kuri-kuri Nabi jukulu dohon mandiri Orang namorat kalau pinok padi Doke tu doke sudah pinok padi Dalam doa lain Hai namatu Hai namatu Anamaida Hai namatu Anamaida Oh kui raja iyo kui Sorak malidai Bururo berek pun saluhun na ama mamarkasyahani helani inong namat kasorma duwa orang pala lulu hamu namar sobot boruk kumana di son imana warwar uni ne 1000 rupiah ama yang manguda dah asal ada manguda tinggal di sopo bumi bersugut orang semai hamu saluna dong atu buku nadi hutao betul ini pasata mi Tema.